Kami bukanlah pemuda yang malas bekerja, jangan anda salah sangka. Yang bukan-bukan cari kembali, lempar dong kami 5.000 buah. Bilang terus terang kalau nggak ada uang, janganlah anda pura-pura ketiduran, nanti anda bisa tidur beneran. Gaya batu Borobuduran. Oke. Berapa buah tembang dini hari ini kami cukupi. Kalau ada kekurangan kesalahan kami, tolong dimaafkan lahir dan batin. Berhati-hati membawa barang berharga seperti itu. Aduh. Hati-hati lah, Kak. Hello, guys. Halo sanak, walah sampai di Harau. Harau. Ya. Kayuah taruih. Kayuah taruih. Pandai bawa tu dah. Ini rombongan kita. Tangga yakin ngayuh ye. Dadah. Dadah. Ba? 40.000 jo. Ha. 40.000 tu kok curang kan? Iyo, beko awak naiak itu, itu mambayia lo 25 le. Lah lindang. Misalnya ke sekolah, lalu cicil lah, kan. Satu aja ya. Ba. Iko, iko tu tambah anu beko. Iyo, Korea, Korea lo beko. Masa sado lah. Halo sanak, sekarang awak lah bali tiket. Tiket pai ka Kampuang Eropa, jadi mambayia 15 kalau masuak. Oh, 15. Ko jambetannyo. Jadi sanak, awak lah masuak ka dalamnyo. Jadi kalau ka dalam tu mambayia 15.000. Jadi di siko ado Menara Eiffel, ado apo lai, sayang? Ado Eiffel. Ado Eiffel. Ado kayak rumah-rumah gitu, ndak tahu lah apo namonyo. Terus ado kincir-kincir angin kayak gitu, ala-ala Belanda gitu. Jadi satiap wahana tu mambayia 15.000. Tapi kalau naiak yang kayak sepeda-sepeda gitu, mambayia lo 25. Kayak gitu kalau di siko, sanak. Jadi di siko ado rumah segitiga, Menara Eiffel, Big Ben Inggris, kincir angin. Jadi kini awak kama, guys? Korea, guys. Nah, ke rumah Korea, guys. Ndak paralu pakai pesawat doh, yo, ndak paralu bana pakai paspor bana doh. Jadi awak lah sampai kini di Jepang. Ndak, Bang. Di Korea. Yo, guys. Yo, guys. Ba bantuaknyo, guys. Rancak bantuaknyo. Rancak, guys. Rancak masalah. Oh. Jadi di siko ado kincir-kincir angin ge, guys. Ah, tu bantuaknyo. Jadi kami pai pakai oto pariwisata, sakampuang kami pai, guys. Hai, Berba. Jadi kini awak sanak nio pai ka Kampuang Korea. Jadi di situ mambayia lo bara, Sa? 15.000. Iya, 15.000 ciek urang. Ibu-ibu, ah. Sharon di dakek anu tu, Paris-Paris tu. Alah masuak etek ka dalam tadi. Alah. Lah foto, lah pueh. Secret Garden. Iya. Aso di anu lo, aso sia. Ikonyo, guys. Bagi sanak yang nio ka siko, buliah. Capek pai urang lain. Daerahnya? Daerahnya Payakumbuah ya. Payakumbuah namanya Harum. Jadi pas masuak tu sanak, awak lah disambuik jo bungo-bungo yang rancak-rancak tu sanak. Jadi kini di ma awak ko, Sel? Di ma namo ko? Nyo ka iko tampeknyo, ha. Dalam limbo, nak. Ala-ala gimana gitu. Ayo, save lah ya. Banyak akar-akar gitu. Ya, ibu. Gisel? Jadi di situ ada butik. Guys. Iya, ada orang senam, guys. Lagi taruih. Lagi taruih. Jadi kini awak nio pulang lai, guys. Tapi rencananyo nio pai ka bukik sabanta, sambia pulang. Tapi kalau pai samo cowok tu lah salah nak, guys. Lah salahnyo, guys. Baa indaknyo, guys. Awak duonyo kalau amak-amak tu ribet, guys. Iyo, guys. Kaikin kamari dikajanyo, guys. Kaki lah nampak nek. Iyo, guys. Oh, apo lai? Batin lah sakik. Tahu ni lah panjang. Kalau jo amak itu, guys. Iyo, kalau jo abang, guys. Kalau jo abang tu basuah lah, guys. Iyo, iyo, basuah, basuah, basuah. Sekian video perjalanan kita pada hari ini. Semoga menghibur. Terima kasih. Dan jangan lupa subscribe ya, subscribe bagi yang belum.